ປະເທດໄທ ປະເທດໄທ ໜອງຄາຍ ໜອງຄາຍ ໄທແລນ ໄທແລນ ໜອງຄາຍ. ໜອງຄາຍ ໄທແລນ ໜອງຄາຍ ໄທແລນ ປະເທດໄທ. Thailand. Oh, look at the sky. You see? Beautiful. Bridge. Thai Lao Bridge. Thailand. ປະເທດລາວ ປະເທດລາວ ແມ່ນ້ຳຂອງ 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 ລາວ ລາວ ວຽງຈັນ ລາວ. ໂບກມື. Oh, you could flip like that. Okay. I think this is like an antenna, but they make it beautiful, colorful, beautiful.